Hello, tuni kong gen nop pen bang hiam cih leh i nuntakna ah i gualzawh ciang, mi tung i tuang ciang, i khuasuak pian ciangin ah bang piang hiam cih leh ong kihaza maw? Ong kigensia ahi lo lo a i mawhna ding kizong in ah pawlkhatte nangawnin ong langpang cih dan khawng om thei. Tua dan ciangin ah bang theisak nuam, bang phawksak nuam ka hiam cih leh singkung pen gah a neite bek kideng maw? Gah a limcite bek kideng, gah a tam neite bek suang tawh kideng. Bang hang cih leh deng tak ahih cianga gah nei napi a muatte pen deng nuam lo, bang hang cih leh deng tak lo, zong hun bei tak lo. Tua khit ciangin ah singkung a hiang a neite bek kitan thei maw? Singkung hiang nei vet kei leh i tan ding bangmah om lo e maw? Tua hi ciangin, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh pak a hoih mahmahte bek kilo nuam. Pak hi napi in ah sia cih dan hoih lo ngeungau hi leh pen i lawh thaman zong om lo, i kep thaman zong om lo maw? Tua hi ciangin ah tua dan na tuah ciangin ah hih teng thum mangngilh kei in, tua in ah tha hong pia ding hi. A hiangin ah en tu tha khat peuhpeuh i kipiak ciangin ah ong kigensiat ahi zong kilangpang ciangin ah tua dan om thei hi ci tha kipia zel in ah, a hiang kigen ngei lo pen bang hiam cih leh tua dan ong kigen, ong kilangpang kigensiat a leh bang kingaihsun ding na hiam cih leh nang le nang zong kisittel ding maw? Khat veivei ciangin ah mi i ong gensiat pen ei i bawl tawm zong na hi thei. In ah tua pen nam thum tawh ong gen nuam ing. A khatna ah pen gaungohpi tuata pho le lute ci khat na om in ah kunsa i pai theih ong kul. Tun lampi khat ah pen lampi i pai nang khat bek om dingin tua pen i lusa a ngiam zaw na hi leh pen i kun ong kul e. Tua hi ciah tua munte ah kei kun nuam lo, tangtak bekin pai nuam ing cin tangtak a paite ta lecin nang kita lo dingin lut thei lo ding. Tua hi ciangin ah kun a kul hun ong om ding. Tua pen bang hiam cih leh kiniamkhiat ding. In ah tua dan a pai ding maw? Tua khit ciangin ah a nihna bang hiam cih leh na mel a siat leh kizem kul lo, na lungsim hoih a na laih kul. Nang lawm tampi na deih leh pen mel hoih kisam lo, na lungsim puah ding. Na lungsim na puah nak leh pen nang lawm tampi tak nei ding. In ah mel hoih sese zong kul lo, mel hoih mahmah ding na lungsim kawi mahmah leh pen a man nang om lo. Bang hang cih leh na mel hoihna tawh ong kikat ding, na kiangah ong pai ding in ah, a hiang na lungsim siatna ong theih uh ciangah pen nang ong nusia ding maw? Tua hi ciangin ah mel hoih luat kul lo zong, bang a leh mel hoihna hanga kiphatsak zong kul lo. Tua khit ciangin ah mel siatna hanga zong lungkiat kul lo. A thupi pen ah na lungsim laih ding, na lungsim hoih zawh sawm ding. Tua hi leh nang lawm hau ding, mi hau ding. A thumna le a tawpna bang kigen nuam hiam cih leh a laih tih ding, a laih tih ta phoh lo de ci maw? A laih tih ding, dothuai le dothuai lote nang khen thei ding. Tua pen bang hiam cih leh gentehna bang hi leh numeite bang phadiakdiak sam hong bawl ci pak ni. Sam hong bawl vua leh, aw, na sam hoih tak ei, koi ah na bawl ahia ci pen dothuai lo napin a dot kulte. Bang hang cih leh lungkimsak maw? In thunengno ahi hang lungkimsak ahih ciang dothuai lo pawlkhat a dot kul ong om maw? Tua khit ciangin ah dot kul pipi a dothuai lote ah zong tel theisiam ding. Koi dante hiam cih leh gentehna lawmngaih lui kinei ta kai ve maw? Lawmngaih lui ahi zongin a tuamtuam zi neite, pasal nei khinte, a zi mai a pasal mai ah pen, hei lawm, na lawmngaih lui nu tawh tua tengah na pai lai na thei lai a cihte khawng pen dothuai lo maw? In ah thei nuam mahmah napi cin dothuai lo, thei nuam lo napi cin a dothuai cihte pen khen theisiam ding. Tua dan a i hih siam ding tampi tak lakah hih teng thum bek i kem hi leng zong tampi tak hong huh ding. Tua teng tel siam lo, kem siam lo na hih leh hong kigensiat pen khat veivei ciang ahi thei thu, hong kilangpang, hong kideng pen ahi thei thu. Ahi hangin ah tua teng i tel siam a laih zong tih, tua khit ciang lungsim hoih pua ahi zongin ah kiniamkhiat a na om pipi in ah hong kideng leh pen tua pen nang i angtang huai mahmah khat hi cih kigen nuam hang. A tawpna teng pen a kiza lua ngei lo ding khat hi napi in kha thei ding maw. Ahi hangin ah, thuman hi, nang zong na ngaihsun lecin mate, tua teng hi a ompipi a hong kideng a, hong kisul zuih veve le pen nang le nang pahtawina na kipia in, bang hang hiam cih leh mi mawkmawk lo hi teh. Ahi hang tua teng zui lo pipi hong kigensiat ahih leh bel kikhel na kisawm in cih kivaikhak nuam hang. Hih dan i gen ciangin ah no bek a ding hi lo, kei a ding nangawn a kigen hing cih khatvei hong gen kik nuam ing. Na vekpi tung uah lungdam. Be kind.